Ìbàdàn ni ó, Àníkẹ́ Ìbàdàn ni ó, ọmọ Àfìnkárá ń fọ́rí mu ọmọ kú ọdún Ìbàdàn ni ó. Àyájọ́ ọjọ́ ńlá màlá bí ọ̀sáyé, Fọláṣadé o, Àníkẹ́ Adé o, kò pẹ́ láyé kojú ẹ̀ má rí bí ọlọ́jọ́ ìbí o. Àníkẹ́ o, Àníkẹ́ Adé màmá ni ọlọ́jọ́ ìbí. Fún mi ládé sọdún ayọ̀ wa máa ṣọdún ọ̀la ọlọ́jọ́ bí o. A ṣe ṣàmọ́dún kó tún ṣẹ̀mí Àníkẹ́ Adé o, ẹ̀yìn ọ̀la. Bá mi ká Àníkẹ́ Adé Fọláṣadé o, Àníkẹ́ o, ọmọ alájà òbí ó sì máa rìn kó máa dáná kòjọkòjọ. Ọlọ́dún ní mọ́dún ẹlọ́dún bọ́dún bá ti dé, oyin mọ́dún tẹ̀ nínú afárá. Ẹkùn kò má ti rẹ̀ lálárèrè gágá bí ọjọ́ láti máa tẹ̀ nínú àpà. Òní sọdún ìbànújẹ́ ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe. Ọmọ Ìbàdàn lé Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò sùn. Ọmọ àgbà sásàkùn tí ó ní sá. Àníkẹ́ lágbáyà mama ya Ìbàdàn lójó ìlànà yìí. Àjàyí Òkìtì olú oníkàǹgà jípọn. Ìlú Òkúmọlá ológbòdò kẹrìírí lójú ogun. Ọwọ́ ṣòkòtò kẹfẹ́rẹ́ mi ìjà. Ìlú Látòṣà àtúnbí àrónìmọ̀ ń pè tantantan. Ìbàdàn lábẹ́ kó má jagun mọ́ o. A kì í wáyé ká má dáràn kankan lára. Ìjà gbòòrò rárùn Ìbàdàn. Òjìlé ìyá rẹ̀ Ọ̀ṣun Ṣẹ̀ǹgẹ̀ṣẹ̀ olóyè ayù. Iléṣà o tókùnra ló nìyẹn olóbìnrin kan wọ́wọ́ ti rí wọ́. Obì tó bá dára máa wọ̀ sápò ẹni. Èyí tí ó bá dára máa wọ̀ sínú pó. Ẹranko búburú àríwú jẹ ni. Ọ̀rí o kékeré ní sàṣà wọn lóde gbájọ́ ògo lọ sí lásán Ìjẹ̀ṣà. Èyí ọba ti rí lọ́jà ìnira òwe fún mi wọlé kí n róhùn jẹjẹrẹ. Yeye kúrú máa níye ilé ìyá rẹ̀ ni Àníkẹ́ Adé o. Ọ̀nì sọdún ìbànújẹ́ ọdún ayọ̀ ló máa ṣe. Ó ti sọdún èyí náà. Mo pé ká túnjọ péjú tètè mí sí nínú owó nínú látọmọ tire pẹ̀lú ẹ̀kú tí ń ṣe baálẹ̀ ọ̀rọ̀. Ọ̀gẹ̀dẹ̀ kí gbòdò kó yá gan. Ewu ní pèrí ewu rẹ̀. Ọ̀nì rẹ̀lẹ̀ ó máa ga ni. Àfẹ́pà láyé máa fẹ́ ná. Ayé ò ní fẹ́ ọ̀pá. Ò ní bùrìnbùrìn kó bá wọn jíjú ẹ̀sìn láyé. Rere lójú owó rí, ojú rẹ̀ ò ní rí bí. Àìdùnnú rẹ̀ kò ní dìbànújẹ́ mọ́ lọ́wọ́. Wọ́n ti máa gbọ́, wọ́n ti máa gbọ́ wọ́n ti máa gbọ́ Pọ́nlámì lẹ́kàlẹ̀ mi jẹ́. Ibrahim Idris tọrọ yẹn fẹ́. Akẹ́rẹ́ àgbáyé àgbà tó gbá ní sẹ́wìn lọ́dọ̀ tí wọ́n kàn òpó ọlọ́rọ̀ ọmọ ìyá ọ̀la.